Edan. Soñjal a ri kemer ar blantenn. Pok a ri dezhi. Ha neuze mat eo bet gant da vann ar meeting-mañ? Ah, ya, ya, bo, en jeu, ma dion, ya. Sellez ket o tomm-se. A-benn fin ez eo 'neus plijet din ar muiañ labourat en ULDR gant gant tout ma ostilhoù aze bezañ un tamm dieub e penn ar gwez. Me 'oa en va aes en ULDR keit ma oan stok-ha-stok ouzh ar c'hef. Met diouzhtu pa oa ret mont un tamm pelloc'h war ar brankennoù, bale war ar brankennoù, em boa em boa aon 'benn fin. Hag em eus kemeret amzer evit mont pelloc'h eget an aon. Je sais pas comment ça vous émeut pas. Je comprends pas. Tri 'neus goulennet gant ar juj ma vije lakaet 5 000 euros da pep hini ac'hanomp ma vefemp war al leur da stankañ al labourioù. N'eo ket an Ankou, met un diaoul bras gant skilfoù. O tont da'm drailhañ, da'm dispenn.